Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 30, versikulo 32. Nukas kalamaag anatangsit, kat adadakas apanggap mo, sumardeng ka, kat agpanunod ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Masurunak iti tayo, Ruli. Napanakit binatuntay kawitan ko? Anya? Ay, dayta nga mintay kunak, lakay. Anas kan nga ikulong mo, dagiti manok mo. Anya ti kay tasawon tayo, Ruli? Isulat ti agsayatan? Maawatak ni Rolly. Ngamin, madadaal mat dagiti mula na. Ngamin, karay kayan dagiti manok. Kat abugin na laing kuma. Adi na batuin. Kasanaw, no na tayo kawitan ko. Maminsan pa'y akasta ti aramidon dahi di aruli. Tadya muging namat ti baton. Anya? Ay, salbag dagita manok. At dadamanan nga agkarkaray kay kadagiti mulak. Wan nga ron, makapasuron. Sayang dagiti mula ang madadaal. Payman tabatuak ida. Asino ayat ti akin manok kadagita abulos? Dayjay man, Berto. Nagawan kat anakam dagita akaruban aya. Apay adida ipupok dagiti manok da. Naglawaan mo't ti sularda pagaramidan da iti kulungan dagiti manok da. Daytoy. Joe! Joe! Salbag kayo, manok! Ikulong yo, dagiti manok yo, Bertaw. Iti kasta, saan da nga agdadaal iti mula. Ado, dagiti karuba nga agrikriklamo. Ngamen, karay kayan dagiti manok yo, ti mula da. Apay, siyak laing ayat at damanok na abulos. Wan, Berto. Ngamen, nagtungpal dagiti kakaruba, iti paganurutan tayo abo marangay. Dagiti taraken tayo, kat ipupok tayo ida. Nang runa, taado nga ron ti mula. Adula amin dayta, nanapinang. Imayak ta makisarita aken ka iti nasaya at barok. Ken maysa. Asino man asaan nga agtungpal iti paganurutan tayo ket mamulta. Saan mo kuman nga orayan nga ada mangireklamo ken ka? No dayjay tupay laeng met aruli ti mangireklamo kanyak, saan kong atrasan? Apay, mayat nga rod mayat ti aramid na, abatwen na dagiti manok ko. Kasanon, no matay da. Apay, bayadan na. Isu nga ruday ta barok. Nga ipupok mo dagiti manok mo. Sapay nagaduda met nga rod. Ay, dagitag mulmula ti mangalat iti mula da. Saan ket adagiti manok ko ti pagpupudutan yaw? Kitaem, lakay. Nalawa dahito'y apaset ti solar tayo nga aladam. Tadituyen ti ayan dagiti manok. Nalawa dahito'yan apagyananda. Ay, sana mabalin. Matay dagiti manok, no maipupok da ka na yon. Makaaliwak say damot laeng. Ngamin, nalawan dahito'y apaset. Basta aladam, tapno saan dan ang makarwar. Adulamin! Ay na, Berto, saan ka kumamot nga agbalin atangsit? Pangaasim talumiklik ka iti gulo. Ne, saan nagmat amang gulgulo ah? Sige. No di mo kayat nga aramidan ti ibagbagak, manang danak laengan iti mga ramid. Anya? Jak kayat ti Riri, Berto. Saan anasaya at dayta? Ti kayat ko, natal na kuma ti panunot tayo. Nga uray kastoy lang anak urapay ti panagbiag tayo. Kasta ti kayat ko. Anya? Iso ano mabalin, liklikan ta ti Riri. Di ka ko maagbalin amaag ken natangsit. Ay na anak ko, saan na nasaya at tipasig ariray? Liklikat nyo tiriray. Makimismisa kayo, mate. Apay, awan lang ang tinaadal yaw iti pan nakimismisa yaw sa nga pamilya. Ha? Kasanumat nga mintatang, makapasuron day di Aberto. Nakatangtangsit, kas itinaminsan, banban ni kesan nakit din nga agsagsagad dita paraangan, akas lamang karkaret. Makilangan kayo iti nasayaat kadag iti kaarubayaw.
Ay natatang, no da kami ti karkaritan da. Saan kami nga agatras? Sana nasaya at day tangay bagam, manugang ka. Tirumbang kat makikapya kayo. May papadla ka dagiti walang amanok ti diyo pagkinkinawatan. Iso anasay-saya at nagkakapya kayo. Tatang, Rulay, anak. Saan anasaya at akabayatan ti panagbiag tayo dito irabaw ti daga. Kat day tala makiap-apat yar arambiden tayo. Tanaragrag sakmet laeng no natalina ay ti panaglalangan tay amin. kasanumat ngamin, katangsit mo't da Alberto. Denggem ti ibagak. No tutupam ni Bertaw, talagang awan tinasaya at apagbanagan ti amin. Riribok laeng ti ipaina. Nagalasan da ito'y nga aso ni Rolay. Taimbulos na kiday. Salaki! Siyo! Nita, kasla urayan na kalumabas si Dayan na. Kagatan na ka. Kita laeng ti pagbanagam nga aso. No di ka maulantak adi na oras. Sipsiputak no kagatin tay aso tayo ni Berto. Ngamsan mat. Ha? Nakabulos tay aso tayo. Katataulan na ni Berto idilim mabas. Kunak ano kagatin na. Kat, Dayjay, pimanaw mo't lang ang di aso. Gapot adda igam ni Berto apagbaot na. Di na pa'y kinagat ni Berto tagunggunan na. no kagatan na. Ang mga nudatamot lang ti agbayad iti pagpa-injeksyon na. Kahit apay, bayadam nga ron. Amon bakit? Mayat samot ay balakad ni tatang. Nga niya. Anas kan ngagbaliutan. Oho, patpatyamot ni tatang mo. Anya kumangay ti baliwan ta. Awan mo't dakas nga aramidan ta. Nasaysaya at sa ngagpaiso. No agbaliutan. Bakit? Anya. Anya, sabidungam ti aso daroli? Wen! Kasta taramidag! Nagkuna nga niya ibulos da. Kasanaw, no kinakatnak. Saan kumamot akasta, Berto? Bayam, tamakisarita akan ni Agnes. Taitalina ti aso na. Ay saaran! Bayam nga ramidag ti panggap ko. Ay na, isardeng mo daytan, Berto. Kat agpanunot kahit di. Di ka agbalin ama agkantangsit kunak manan. Gapot ad-adda nga isagmak na katikasta nga aramidam. Apay, no sinabidungam ka di ti aso daroli kat adda na saya at aganabam? Awan, Berto. No di kat riri adi agpating gadayta. Amangan no balsan na kamat. Amangan no sabidungan na aminan atarakan mo amanok. Ay katpadasin na! Oh, makitam. Di awan ti patinggan na day taariri. Iso apang nga asim ko malakay. Agpanunot ka, anaimbag. Aday ta. Nakaalat tan, Carmelo. Wen Rolly, saan na nakaray kayo ti manok dagiti mulam? Sa bagay, dito'y lang apasat ti pagturungan dagiti manok ti karuba. Tadagiti daddo maamulak, ket adayon dito'y. Nalagda ti alad ta. Ket sana basta makastrak dagiti manok kuno asaw. Agyaman na kan ka, Carmelo. Itad kunto ti tangdan mo. Agyaman na Rolly. Isupay nga igatang iti sidaan. Diyak nakita ti aso ni Rolly Ipakan ko kumada ito'y karne nga dalaok na asabidaw. Anya, kayat mo asawan. Ipatungpal mo lata ti dakas apanggap mo? Una! Apay ka di adi ka maisuro lakay. Naimbag pa'y dagiti anak ta. Tanalakada a maisuro. No ibagak adi da aramidan ti may sa abanag, gapu tadakas, kat talaga ngagtungpal da. Idinto ta si ka nga amada, kat subag ka. Di nagman nga minisuro. Tadan panunot ko. Ay na, lakay aya. Saan anasaya at ti panggap mo? Panipudan laday tati di agsarday adi pagkikinnaawatan. Iso apang nga asim ka di taagpanunot ka anaimbag. Nay, nasaya at mo ta inalada nyo dahi ti apa sa tisulahyaw, Agnes. Tapno saanen ang makarwar dagiti manukyaw. Sapay aduda. Wen nga rod nana.
Nagado ti manok ni Berto. Kan amom kad Cora. Nagalad matan ni Rolly. Ha? Inaladan na ti garden na. Ay, nasayaat mo't nga rin no kastana na. Wan. Ay, kanayon ko apalagipan ti asawak nana. Aliklikan na ko mati apa. Kat idyan na ko man ti kinatangsit na. Wan Kanayon mo apalagipan kan bagbagaan. Tanasaysaya at matlaang nuliklikan da tirirey. Naragragsak tilinangan no awan ti apa. Wen nga rod, nana. Hala Cora, inakaon. Di magasak lang itay lumabasak ditoy. Tan nakitak namin day ti apasat anaaladan. Kat awan ti makunak, no di mayat, nasaya at launay. Nana? Sige, Cora, agpatuloy akon. Sige, Nana Pinang. Ala, intayon lakay. Nakapulasan dagiti anak ta. Intay makimisan. Sige, tagpalasak biit. Agawaam, tapno di tay maladaw. Wen ka di. Mabiitak lang mat ngagpalas. Agur-ura yan dagiti anak ta. Neh, daberto mat day taas nga pamilya. Umay damit gaya makimisa. Ngarud kundi misa pa'y lang amin. Kat nagalas mat lang ang tiugali na. Ala, intayo kay din iti unag. Tapno makapagtugaw tayon. Ala, intayo nga rudan. Hintay nangagan, tinaybasa asasa o ti Diyos itay, kakabsat ken Kristo. Kat pagyamanan tayo, tadamanen na inayon nga intay, masursuro iti daytoy a Domingo. Ako liklikan tayo ti makuna a kinatangsit. Ti kinatangsit ti tao, isot mangibabagan kuana. Ngem mararaem, no napakumbaba. Lukas kalamaag anatangsit, kat adadakes apanggap mo, sumardeng ka, kat agpanunot ka. Dagita kumati kanayon nga intay laglagipan, kakabsat ken Kristo. Intay ipabiyag, iti kasta, natalinaay ti biyag tayo. No aramidan tayo dayta, kayat na asawan nga ay ayaten tayo ti Diyos tayo. Kat ngarod, kakabsat ken Kristo, intay yaplikar iti biyag tayo, ti makuna a kinapakumbaba. Kat liklikan tayo, ti kinatangsit. Nalpasen ti umuna a misa. Kat sumarunod ti maikadwa a misa. Gawid tayo nga rodan, bakit? Wen ngam sakbay na, intay pa'y agpasyar iti parke. Ipasyar ta dagiti anak ta. Tapno makaaliwak say damat. Sige, no day tati ko nam, bakit? Ne, adda kayo gayam dito parke. Berto, nakita ka nakatugaw dito eh. Iso nga inasitgan ka. Ha? Berto, mabaling ka din nga kapyatan. May mayat no kapyatan. Ket, pakawanan na kiti kalabas kadag iti naaramid ko amadi. Takas iti nakunan niya apo padi iti ijay simbaan. May mayat no intay yaplikar iti biyag tayo dagiti madadal tayo iti Domingo. Ko, Aklo na ka natangsita ka tao. Ngemkit di. At damat ti makuna pa nagbalbaliw. Iso agbalbaliwak. Iso ano mabalin. Agkapiyata ko Berto. Una. Sige Agyaman Berto. Pakawanan nakmat iti kalabas. Kadagiting pagpakita ka madi. Kaya't kasgan ka. Agbalbaliw akon, pare. Sapay la ko mangarod ta makapagbalbaliw ta, Berto. Ngamin, pudno ti ko na ni tatang ko. Ada tayo anaganak ti pagtuladan dagiti anak tayo. Ket no dakas ti ugali ken aramid tayo. Day tamat ti tuladen da. Iso anasaysayat no kinaimbag ti aramiden tayo.
Tapno day ta tituladen da. Asaan kat atin alas nga ugali kan aramid. Kanunungak da ita. Pare Rolly. Alang aron. Manipod ita. Agkapyatan. Talaga ka di anak ikapyakan kin ni Berto? Wen, bakit? Di mo makita na saya ti panaglangan mi itay. Iswasi ka. Kasta ko mamati aramidan. Agbalbaliw ka matan. Ngamin, natangsit ka mat. Ha? Husto mati ko na ni tatang. Saan ka di? Ngawan ti serbi ti kanayon taapan na kimisa. Lusaan mat ana saya ati ugali ta. Lakay. May mayat ngagpaiso. No daytay awan ti kaap-apa. Daytay awan ti tawa likliklikan ta. Lakay. Agbalbaliw ka matan bakit? Tapag sayaatan matlang dayta. Saan lasi ka ti agsayaat? Agraman ti pamilyata. Lakay. Iso asika bakit? Agbalbaliw ka matan. Agbalin ka na sayata pagtuladan dagiti anak ta. Takas tamat ti aramidan. Ay na, maragsak anak unay. Gaputa nagkapya kayon ka ni Rolly akaaruba. Lakay. Isumat ti masidag kanyak. Bakit? Kat kinid daw na ngagkapya kami ka no. Nasaya at launay. Tana iturid natin masidagkan ka. Iti kasta, nakapagsarita kayo anaimbag. Wen nga rod, bakit? Kat husto ti kunana. May mayat lata ti panagbiag no awan ti kakinkin no silap. Lakay. Iso padasig man tagbalbaliw, bakit? Tuladen ka man na nasaya at ugali na. Ha? Agbalbaliw akon. Kat tulungan na ang agbaliw, bakit? Kanayon naklata palagipan. Ta syempre, agkamali aklata ah. Ti tao kat agkamali lakay. Ngamkit di, nubiddot, di tayo kumapagtali na edan abiddot. Ilintag tayo dagiti kamali tayo. Agbaliw tayo. Wen bakit? Kasta taramidag. Tao tayo laeng nga agbiddot. Ngamdom teng lata kada tayo ti makuna a panagamiris. Kat intay maamiris asaan gayam anasaya at ti ugali. Kan aramid tayo. Kat no agbaliw tayo, da tayo matlaeng ti agsayaan. Ngam no di tay agbaliw, awan sa bali apagturungan na, no di ti pakadaksan tayo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.